Drükemöhne. Des Morgens fröh, vör Dau un Dag, well rüstert sik in't Huus, wenn alls noch slöpp un höchstens wach 'ne kleine Knuspermuus? Dat is de olle Drükemöhn, se mott de eerste sien. Un wenn de annern kummt, dann gifft dat Füer al hellen Schien. De Mägde wisse ehren Patt, de Kinner snitt se Braut. Se kummt to ehr un hangt an ehr, de Moder is ja daut. De Möhne hett den ganzen Dag de beiden Hänn vull Werk. Se finnt un günnt sik kene Ruh es sunndags in de Kerk. Se höllt dat Huus so blitzeblank, se höllt den Goorn gröön, un de wat will un den wat feilt, de geiht na Drükemöhn. Un avends, wenn dat ganze Huus so still is es en Graff, dann raket se dat Füer to un slütt de Dören af. Dann slütt se ok dat ganze Huus noch met in ehr Gebett. Wat is dat doch en Glück, dat man so Drükemöhnen hett.